Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg hmov thiab tshua. Hnub no yog hnub vas thib 5 lub 7 hli ntuj xyoo 2020. Yog li ntawd lub 6 hli ntuj twb tag mus lawm, lub 7 hli ntuj los twb tawm tuaj lawm thiab. Nyob rau lub sij hawm no los kuj yog ib lub caij ntuj nag lawm thiab. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsis hais leej twg yuav mus txoj kev deb tsav tsheb mus rau txoj kev twg los kom sawv daws ceev faj, vim rau qhov lub sij hawm no yog ib lub sij hawm ntuj nag tsam muaj dej hlob muaj toj pob los tav kev. Yog li ntawd nyob rau hnub no Tshuav Vam thiab cia siab hais tias nyaj nej txhua leej txhua tus sawv daws yuav ntsib thiab txais txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Yog li no nyob rau hnub no kuv npaj tau li ntawm ib ob tsab xov xwm kev kub ntxhov nyob rau hauv peb lub teb chaws Nplog coj los tham rau peb sawv daws tau paub thiab tau hnov nyob rau hnub no. Yog li no ua ntej no mus peb sawv daws sib cog los mloog qhov teeb meem tau tshwm sim tsheb sib nraus ua rau muaj neeg tuag nyob rau hauv xeev Vias Cas no. Yog li ntawd tau muaj kev tshaj tawm nyob rau ntawm hnub vas thib 4 lub 7 hli ntuj xyoo 2020 no hais tias, nyob rau hauv xeev Vias Cas tau muaj ib pab pawg cawm txoj sia los yog cov tub ua hauj lwm cawm txoj sia lawv tau hais qhia paub hais tias, tau muaj ib co niam txiv zej tsoom tau hu xov tooj tuaj mus rau lawv hais qhia rau lawv paub hais tias, tau muaj ib lub tsheb nrau ib tug neeg tau tag lub neej txoj sia nyob rau thaj tsam ntawm lub zos Vas Vias, nroog Vas Vias, xeev Vias Cas. Tus tag lub neej txoj sia ntawd yog ib tug poj niam kom cov tub ua hauj lwm cawm txoj sia no tuaj mus saib xyuas qhov teeb meem ntawm no. Yog li ntawd cov tub cawm txoj sia ntawm no lawv thiaj li tau tuaj txog rau ntawm thaj chaw uas tau tshwm sim teeb meem tsheb sib nraus neeg tuag no, thiaj li tau pom muaj ib lub cev tuag. Tus tau raug teeb meem uas tau tag lub neej txoj sia no ces yog ib tug poj niam muaj hnub nyoog yog 49 xyoos. Nws yog tus neeg nyob rau hauv lub zos Phu Xab Vam, nyob rau hauv lub nroog Him Hawj, xeev Vias Cas. Yog li ntawd nyob li ntawm tus poj niam uas nws tau raug tsheb nrau zaum no, tau raug nws sab kawg nkaus, tau raug saum nws lub taub hau, taub hau tau tawg, thiaj li tau ua rau nws tau tag lub neej txoj sia mus lawm. Ho nyob li ntawm lub tsheb loj los mus nrau tus poj niam tau tag lub neej txoj sia no, ces thaum nws nrau tus poj niam no tau tuag mus lawm ces nws tau tsav nws lub tsheb khiav mus lawm, kuj tsis paub hais tias xyov khiav mus rau qhov twg. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm no tej caub nab thib los yog tub ceev xwm lawv kuj tseem tab tom tshawb fawb thiab soj ntsuam mus seb tus neeg uas tau los nrau tus niam tais tau tag lub neej txoj sia no khiav mus rau txoj kev twg, thiab lub tsheb ho yog paib dab tsi thiab ho yog tsheb dab tsi. Yog li no cov tub ua hauj lwm cawm txoj sia thiaj li tau pab muab lub cev tuag ntawm no qhwv muab xa ncaj qha mus rau tom lub zos Phu Xab Vam hauv nroog Him Hawj nyob rau hauv xeev Vias Cas, rau nws cov txheeb cov ze los mus ua kab li kev cai rau tus niam tais uas tau tag lub neej txoj sia no lawm. Yog li no hais txog teeb meem tsheb sib nraus nyob rau hauv xeev Vias Cas, kuv tsuas muab tham li no rau peb sawv daws hnov xwb. Dhau no tod peb ho sib cog los mloog teeb meem tsheb ntxeev nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas ua rau muaj neeg tuag tib yam nkaus li thiab. Yog li no nyob rau hnub vas thib 3 lub 7 hlis ntuj xyoo 2020, nyob rau thaj tsam thaum 12 moos cav cav ntawd, tau muaj ib co tub ua hauj lwm pab pawg cawm txoj sia, lawv tau hais qhia paub hais tias tau muaj ib co niam txiv zej tsoom tau hu xov tooj ncaj qha tuaj mus hais qhia rau lawv paub hais tias tau muaj ib qho teeb meem tshwm sim tsheb ntxeev nyob rau ntawm lub zos Nas Xiaub ntawm no, kom lawv tuaj mus muab kev pab cuam rau lub tsheb ntxeev zaum no. Yog li ntawd thaum cov nuam kuj phais tau hnov tshaj xo li no los ntawm cov niam txiv zej tsoom, lawv thiaj li tau maj nroos tuaj mus rau ntawm thaj chaw uas tsheb tau ntxeev nyob rau ntawm lub zos Nas Xiaub ntawm no. Thaum lawv tuaj mus txog rau ntawm lub tsheb ntxeev ntawm no, lawv thiaj li tau mus kuaj thiab tshawb fawb nyob rau hauv lub tsheb no, thiaj li tau pom muaj ob tug neeg, ob tug neeg nyob rau hauv lub tsheb hauv, ib tug yog hluas nkauj, ho ib tug kuj yog hluas nraug. Yog li ntawd, hais txog ntawm khub hluas nkauj hluas nraug los mus ua tsheb ntxeev no, nkawd muaj hnub nyoog yog 16 xyoos xwb. Yog li ntawd, lub tsheb uas los mus ntxeev zaum no kuj yog ib lub tsheb Li Vauj xim dawb thiab. Yog li no pab tub ua hauj lwm cawm txoj sia thiaj li tau muab kev pab cuam muab ob tug neeg ntawd thau tawm hauv lub tsheb los. Nkawd ob tug ntawm no nyob li ntawm tus txiv neej ces kuj raug sab kawg nkaus, kuj raug nyob rau saum nws lub taub hau, tau ua rau taub hau tawg ntsej muag to, thiab nws tsis muaj xab tib lawm. Ho nyob li ntawm nws tus hluas nkauj los kuj yog hais tias raug sab kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd cov nuam kuj phais los yog pab pawg cawm txoj sia thiaj li tau muab khub me nyuam hluas nkauj hluas nraug no thauj coj mus kho mob nyob rau tim tsev kho mob hoo maum 105 lawm. Hais txog ntawm tus hluas nraug ces muaj hnub nyoog yog 16 xyoo, nws kuj yog ib tug me nyuam Hmoob nyob rau hauv lub zos Nas Xiaub, ho tus hluas nkauj los kuj yog ib tug ntxhais hluas nkauj nyob rau hauv lub zos Nas Xiaub tib yam nkaus li. Yog li ntawd tom qab thaum cov nuam kuj phais los yog pab pawg cawm txoj sia tau thauj khub hluas nkauj hluas nraug no coj mus kho mob nyob rau tim tsev hoo maum 105 lawm, ces tus hluas nraug los yog tus tub hluas no nws tau tag lub neej txoj sia nyob rau tim tsev hoo maum lawm. Ho nyob li ntawm nws tus hluas nkauj ces kuj tseem tsis tau tag lub neej txoj sia thiab. Yog li ntawd hais txog ntawm qhov teeb meem khub hluas nkauj hluas nraug los mus ua tsheb ntxeev no, raws li nkawd cov phooj ywg tau hais qhia paub hais tias nyob rau hmo ntawd nkawd tau mus koom ib tug phooj ywg lub rooj tshoob, yog li ntawd mus noj tshoob tau haus dej haus cawv, kuj yog hais tias tau qaug dej qaug cawv me ntsis lawm thiab, thiaj li tau tsav tsheb los ceev kawg nkaus thiaj li tau ua rau lub tsheb ntawm no ntxeev, thiaj li tau ua rau nkawd ob tug ntawm no tau raug mob, thiab thiaj li tau ua rau tus txiv neej tau tag lub neej txoj sia zoo li no lawm. Thiab tsis tas li ntawd xwb, tus me nyuam tub hluas uas tsav tsheb los mus ntxeev zaum no, nws lub hnub nyoog los kuj tseem yau kawg nkaus li, nws tsuas muaj hnub nyoog li ntawm 16 xyoo xwb. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kom nej yuav tsum paub txog txoj kev cai tsav tsheb hais tias yus tej me tub me nyuam tsis muaj hnub nyoog 18 xyoo mus rau 20 xyoo, ces txwv tsis pub los mus tsav tsheb. Hnub nyoog 16 xyoo li tus tub hluas no xwb ces kom txwv tsis txhob pub tsav tsheb. Yog li ntawd thaum qaug dej qaug cawv lawm ces cov nyuam tub hluas no lawv yuav cheem tsis tau lawv lub siab thiab tswj tsis tau lawv tus kheej, ces lawv yuav los mus tsav tsheb ua rau muaj teeb meem zoo li no. Yog li hais txog teeb meem tsheb ntxeev nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas, kuv tsuas muab tham coj los xaus tso cia li no xwb. Dhau no tod peb sawv daws ho sib cog mus mloog hais txog teeb meem tau muaj ib co neeg Suav nyiag tuaj nkag hauv peb lub teb chaws Nplog yam txhaum txoj kev cai. Yog li no qhov teeb meem no tau tshwm sim nyob rau ntawm hnub vas thib 1 lub 7 hli ntuj xyoo 2020. Yog li ntawd tau muaj kev tshaj tawm los ntawm lawv cov pab pawg phab nej pos kos xom nyob rau hauv xeev Npom Kaub, lawv tau tshaj tawm thiab hais qhia paub hais tias lawv tau txhom laib 19 tug neeg Suav nyiag nkag tuaj rau hauv lub teb chaws Nplog yam txhaum txoj kev cai. Yog li ntawd cov tub ceev xwm ua hauj lwm nyob rau sab xeev Npom Kaub thiaj li tau mus sib tham sab laj nrog rau cov tub ceev xwm Suav nyob rau thaj tsam ntawm ciam teb Suav thiab Nplog, sib tham hais txog yuav rov qab muab 19 tug neeg Suav uas nyiag nkag tuaj rau lub teb chaws Nplog yam tsis raws txoj kev cai, sib tham hais txog yuav muab cov neeg Suav ntawm no xa rov qab mus rau hauv lawv lub teb chaws. Yog li ntawd tom qab tau muaj kev sib tham sib ceg lab cas tag, tsoom fwv Nplog thiaj li tau muab 19 tug neeg Suav no coj mus mauj rov qab rau cov coj nab thib Suav ua cov saib xyuas txuas mus ntxiv, thiab kuj rov qab muab 19 tug neeg Suav no xa rov qab mus rau hauv lawv lub teb chaws lawm. Yog li no, hais txog xov xwm nyob rau hnub no kuv tsuas muab coj los tham rau peb sawv daws tau paub thiab tau hnov xaus tso tseg li no xwb. Yog li ntawd tsuas thov kom nej txhua leej txhua tus sawv daws tsuas ntsib thiab txais txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam li rov qab sib ntsib dua, muaj lus ua nej tsaug ntau ntau.